Shiga hkam madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na April shata 7 ya kap shata, Rata praw 10 ya shana Laiza TV shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Lai mat sai 2025 ning, February 22 ya jahpawt, Sarama hpe nampan nhtan kumhpa jaw na nga, dum nta kaw na pru mat wa ai, jeyang hpyen dabang na jawng num kasha masum hpe lam lapran kawn rim woi mat nhtawm, mara kata sat kau ai jeyang dabang na Salang Ung Sau Doi Awng a amu manghkang hpe March shata 29 ya shani, Laksan tara rung kaw na tsaw dik ai mara ari, si ari amying dawdan jahkrat kau sai lam chye lu ai. Rim sat kau hkrum ai jawng num kasha masum gaw, Hpau Yam Sut Seng Ing asak 10 ning, Nang Zing Ji San Mai asak 10 ning, Lahtaw Roi Ji asak 11 ning ni rai ma ai. Ndai numsha masum hpe mare shinggan nam maling shara mi kaw, marai langai hpe du kaw sumri hte gyit noi sat da nna, marai lahkawng hpe gaw hka la hka lawng kata kaw dip tsing sat da ai moi mang hpe mu tam shaw la ai re. Moi mang ni hpe lit nga ai balik hte tsi sara wun ni jep joi yu ai shaloi, hkum shan hta ningma hkang hte mazut roi rip da ai sakse yawng kaw jep mu lu ai lam, lit nga ai ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai mara amu hpe, jeyang hpyen dabang up salang kaba Hpau Re Brang Ja kaw nna, Laiza ginwang balik rung de amu shiga jaw nhtawm, Laiza ginwang balik du Du Jum Lahtaw Myu Awng tara ra kaw nna, Panai Kok section 302, IB 201, 364, 375, 377, 386, ndai section 6 hte tara rung de amu hpaw shuk shawn da ai re hpe chye lu ai. Tara hkam Salang Ung Sau Doi Awng ntsa Laksan tara rung kaw na amu jum shum sa wa ai lam hte, tara jeyang dawdan sa wa ai lam hpe, Ginjaw tara masa magam dap amu madu, salang kaba Shadau Awng Mai ndai zawn tsun jahpra dan ai re. Jeyang IDP camp kaw nna, ma marai masum hpe roi rip sat kau ai amu de jen nna, salang kaba Hpau Re Brang Ja IDP camp dabang up kaw nna e, ninghtoi 22 shata man 2, 2025 ya shani e, anhte hkying 6 manit 40 PM aten hta, ma masum mat ai hte seng nna, Laiza ginwang balik rung de e, shiga jaw amu hpaw hpang ai kaw na e, anhte dai amu byin tai wa sai lam nga ye. Matut na e, amu shiga jaw amu hpaw da ai hte seng nna e, anhte sagawn wa ai loi, ninghtoi 25 shata man 2, 2025 ya shani, tawt lai shut shai ai, tara hkam Ung Sau Doi Awng asak 25 ning hpe e anhte lu rim la ai lam nga sai re. Lu rim la ngut ai hpang, Laiza balik rung na, Du Jum Lahtaw Zau Myu Awng gaw e, tara ra tai let, ninghtoi 12 shata man 3, 2025 ya shani, Laksan tara rung de e, amu hpaw shawk shawn ai lam nga sai. Balik rung kaw na amu hpaw shawk shawn ai aten hta e, anhte Panai Kok section 201, 302B, 364, 375, 377 hte, Panai Kok section 386, anhte section 6 hte amu hpaw shawk shawn ai lam nga ai. Laksan tara rung hpung hpe e, ninghtoi 4 shata man 3, 2025 ya shani, tara agyi salang masum hte dawdan salang lahkawng marai manga shang lawm ai Laksan tara rung hpung hpe e, hpaw ninghtan nna, amu hpe e anhte hparan jeyang dawdan ai lam hpe galaw saga ai. Laksan tara rung hpung ni gaw, ma masum sat amu hpe e, ninghtoi 17 shata man 3, 2025 Ya shani amu jep hpang ai lam nga saga ai re. Amu rung ningdat nhtoi yawng gaw manga ya tup rai nhtawm e, tara ra hte tara ra sakse marai 13 hpe anhte jep joi ai lam galaw re. Amu dung ai nhtoi gaw 17 Sarama 3, 2025 ya shani kaw na, ninghtoi 29 Sarama 3, 25 ya shani du hkra rai ga ai. Laksan tara rung hpung gaw, Tara Hkam Ung Sau Doi Awng hpe e, Penal Code section 364, Penal Code section 376, Penal Code section 302 B hte e, laksan tara rung hpung kaw nna hka jun ai lam hpe e galaw lai wa sai. Hka jun ai hta, Tara Hkam Ung Sau Doi Awng gaw section 376 hpe e ningdang ai lam nga ai. Ningdang ai section ni hpe e anhte Evidence Act hte maren, anhte sara wun ni a pru sun sakse hkam ai hta hkan nna e, tara rung hpung kaw na mara jaw ai lam nga saga ai. Laksan tara rung hpung gaw, ninghtoi 29 Sarama 3, 2025 ya shani, jeyang dawdan abring hkrat ai lam nga ai. Tara Hkam Ung Sau Doi Awng hpe section 364 a matu, bungli ja htawng dam ari 10 ning, section 376 a matu, bungli ja htawng dam ari 20 ning hte, section 302 B a matu, si ari nsi dingsa ngu ai amying degree hpe jahkrat ai lam nga sai. Amying degree jahkrat ai lam hta e, anhte Bamaw Wunna Shanglawt Asuya kaw na masat da ai, anhte criminal procedure hta hkan nna e, anhte amying ni hpe e hkrat ai lam, criminal procedure hta lawm ai hpung lai ni hte maren amu hpe hkan jep ai lam nga sai hpe mung, tsun jahpra dat ai re. Dai hte maren, degree jahkrat ai hta e, si ari ngu hpe anhte jahkrat dat ai aten hta, Tara Hkam hku na e, ningbaw kaba hpang de e, lajin lare di na matu mung, laksan tara rung hpung gaw nhtoi 7 ya masat jaw ai lam nga sai re. Dai hte maren, si ari hte e jahkrat ngut jang gaw, anhte kalang ta e mi na anhte jahkrat da ai htawng dam ari ni gaw, tsaw dik ai ari ni hpe anhte jaw masat ai re majaw, section 302 B a matu, si ari jahkrat dat ai hpe hkrang shapraw sai re majaw, section 364, section 376 hte e bungli ja htawng dam ari jahkrat dat ai ni hpe gaw matut nna hkrang shapraw ai lam nga sai hpe mung, sang lang dan mayu ai. Sala Ung Sau Doi Awng gaw shawng de shanglawt hpyen dap hta hpyen tara tut lai nna shapraw kau hkrum yu sai hte, ladaw galu htawng ari hkam la lai wa sai lam ni mung nga re hpe sagawn chye lu ai. Sinlungbum ginwang, Nmuk ginwang daw, Lungja ninghtawng kata kani namhpa Madu ginlen sha nga ai mung shawa ni hpe, Dailawn Rung pat jasan ni hte Sinlungbum ginwang pat jasan komiti ni, April praw 6 ya shana pat jasan bungli shang ai aten, kani du hpaga galaw ai mung mare masha ni hpe lu rim ai lam lit nga ai salang ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Kani du hpaga galaw ai mung mare masha ni gaw, Daw Sai Ga, kani chyang 88, yama tawng 388 hte gumhpraw mun 8, Daw Ung Hkin yama tawng 8 hte gumhpraw 160 mun 5 jan, Daw Me Mun, hkap mung 86, kani chyang 1084 hte yama tawng 272, U Hpaw Wai kani palin daw mi hte yama tawng 2 lawm ai Malu La mare na ginra masha ni rai nna, U Lau Sam yama tawng 85, Daw San Yi, U Mim Maung, Ma-u Byin mare masha ni hte, Daw E Gum yama tawng 4 lawm ai Nalai mare na mare masha ni marai matsat re lam chye lu ai. Ya ten ndai kani dup hpaga galaw ai ni hpe seng ang ai Patjasan Komiti ni kaw nna arung arai ni hte hpawn hkang zing rim da ai rai nna, KIC a tara hte maren ahkyak la sa wa na re lam mung matut sagawn chye lu ai. Jinghpaw mung ginra kata shara shagu ngu na, kani dup hpaga galaw ai mare masha ni hte lusha ai masha ni grai law wa ai majaw, Patjasan ai magam bungli hpe matut manoi laja lana galaw sa wa na re lam, lit nga ai Patjasan Komiti salang ni tsun ai hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Shalawt da lu sai mare buga kahtawng hkan na mung mare masha ni hpe, Ginjaw Hkamja Dap Tsi Magam Gun ni kawn mung shawa ni a hkamja lam, jep joi ya ai lam, dingyang galaw nga ai re hpe, Tsi Magam Gun ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Mare kahtawng hkan na mung mare masha ni hpe, hkamja lam grau na chye na hkan sa na hte seng nna, ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hte, mung shawa ni a hkamja lam grau na hkrak wa lu na matu, hkamja lam jep joi ya ai magam bungli ni hpe, dingyang shang galaw nga ai re lam, lit nga ai tsi sara magam gun langai shana wa ai re. Hpyen masa mung masa hkrun lam amyu myu a majaw, tsi rung tsi jaw gawk n lu tawn shi ai, tsi rung tsi jaw gawk hte tsan ai mare kahtawng hkan na, mung shawa ni a matu ngu myit let ya na zawn shata myit hta lahkawng lang kawan nna, tsi gawn lajang jep joi ya nga ai re lam, shi sawk Hprawng Mai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.